Hallelujah. O le leo le atua. Le wa tatou sa o loto ai le nei tai au amene. Wa maua fo ile avanoa tatou te ola ile ami o tonu le atua. O na uia na te suia I tatou. We have overcome because of the grace of God. Hallelujah. Let's give a hand for the Lord this morning, church. Hallelujah. As long as we're in the presence of God, it doesn't matter what we walk through in life, we can overcome. We can overcome grief.
We can overcome pain. We can overcome the things that life can throw at us. I say, ele ona se mea tatu te mawhaia. Ele ona o tato malosi, polo tato ata mai. A le mana o le swafa leo Yesu ke riso, amene. We're going to sing this song over our church family this morning. Awhaio Yesu meo ti ngai lo loto, polo mafau fau, ma mawhai lo mafau fau. We pray freedom in the name of Jesus so that you're free to worship Him this morning. Hallelujah. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place.
shout Jesus, He is on our heart. Olo fio ile le tai au ile me yai tangata o le tua. Oe tapuai ile agaga. Oe tau ave ile agaga o le tua. Oe ufana wina ile agaga. Tangata lilo lana e tapuai ile tua. Are you ready this morning to praise and honor His name? He is here. Waymaker, promise keeper. Jesus is with us. O te whawhitai ia Iova ia sa umalawa. E lea uno no vi inga I lo umutu. E mita lo wanganga ia Iova. E whaalongolongo ia ie wa pua ngai. O na lato fia ai lea. Yo to fa ne atu ya Yehova fa tasima. Ma ia tato vivi fa tasi lona swafa. Na ousa ili atu ya Yehova o na tali ma ya ile o ia ya tea. Mana lave ina u ai mea o fefe ai. Na lato baba ai atu ya tea o na fa oli ina lea o ilato. Ele ma fo yo lato mata. E tola wapi le au angelo Iova si o ai e o mata tau ya teia. E la vea I fo yo ia ya te lato. I na tofo ia o to. Ma ia o to I loa. E le Iova. Amu ia lava le tangata le. Le tangata o le fatu o tua ia teia. The presence of the Lord is in the house. Hallelujah. Lato e usu bese la ufi bese. Alfa mai fai salamo le leitai au tato vivi fa tasima. Ya le vi inga yo mutu. Yo la mutu ya fa ne e atu ile tu. Tato te vivi ile tu o le o ya tato. Trust God is here. It is in us. It's not far. You talk like a friend close by. It's telling what to like far. When we shout Jesus, it's not far. He is here. That to minister to them. That goes for the best of the best. Follow along le man nei on best. Moli ma yele ngango le bi. Tato tapwa ya ile tu. I worship
worship this morning. We feel your presence in us. Standing boldly in your presence, Lord. We're moving deeper and deeper and deeper into your presence. Open up our hearts so we can see His face.
le chai tu salo mana tua el tama ya tu matavai. Tu ole tama matua. Tatu lotu. Leva na le toi mawan malo si sawa i lo na bia mal talo te minne lo fa ma. Mention that it is for two ule le chao e misi for stasio e fit talo this time, this very moment. Talo fa malo longa ya tu. Ole mala malama luna ma fa ule le chao. Bi be ya tu e. Oyo le tu e fa yo lo fingalo. Soi fu ole ma tu tama ya tu ule le chao. Mata mai. Fa malo longa ni le chao pa yatu mo le file mu ilo nanga fa malo longa ni chino mai se la to mai mo le chao mana biel talo sia ilo lima le mele na che yai o lo fa pena nga luel fa malo longa le tsua le chao. In the name of Jesus, be healed. Mato vi inga o le mato talo le leichai. Lau fa malo longa e lau upu le leichai fa hai nai lo o te li lau o auna. Tangia lau a fionga le upu fa linga e o mato. Thank you, Lord. Avele sau pati mo le tua le leichai. Okay. Liliu lo usul nei chai au fai wa mai oil nei chai au. Ave ye se ata. Yeah. This is the family of God. LEM family. Ava ya tu be mama ula mai ya fa la tala tamai. Olo tiu te na mo lo tiu te le fa la tala fa na ole tu. Yes. Ya la uno fue la de Calicia la tuat. Tato Calicia ali enta lo fatalo. Amalo lo male tua ya tirela sulla liu. In the name of Jesus. Amen. Ya lela uma la de Calicia. Tu mai bene ali. Vai tato matua, ma tato obrigado, ma tato la bailalo mala matua. Talo fatu le chai out saudinga tato matua. Dan mamam. Me foi ele tua soi fu la le chai out. Ya, le tua ya te lu mesel ia bel malu. Finga le tua mo tu fal tua. Ia fa pe foi le tapo inga, le house in sina tato kalesia au matua. Ya. Oe wale mfayo na awai mai o lo mau wale malo se awai ai ia leli wa mata no le sivaenga ala yo fa tali mai ta to le wo mai le sivaenga ya ala sauni ta to fa longo le tao mata le siva fa le nganga fa tal fa fo ista su fa ma futa le tao me pa ia mal malu ta to kalesia ia fa man ia mai le tu le yaso o mal to mati ia ta to fa longo fo le fionga le tua.
Tutu ma vivi atu ma moni ma ilo ma manu awa e pahia o o lo le ua o lai o lo po o lai o tutu ma vivi atu ma moni ma hilo ma manu hawa e pahia if I'm only low to if I'm only low to mome uma ua e faya ia tu mami te ole mina if I'm only low to Holo fine mo o lai Holo patrono o lai O te pese male oli sanga Le pamanu male pane tanga E sili lo suapa ile lagi uma if I'm if I'm Fire me malaba ilo bata simai soy fua lo tua if I'm Hallelujah. Whaamaoni lo tatou atua. Amene. Whamei upole pesela. O lona angalelei, o lona alofa, o lona malosi. Le ua tatou wola ile nei tai au tatou wofoina o tatou loto, o tatou tino. Jesus, my life, my love, we give our all. In Jesus' name, amen.
true. I surrender to you. My life, my love, my all. Your touch, your
pes pati mo lava pes. Chai lava pes. Ya, so la tu sile. Efeso lo nam tau pu fa. Mainly, thanking for from the New Testament, Ephesians chapter 4. O te talanoa ia te oe ile tusi atol ile tusi atole na. I se mata upu fa pea o le tumu o keriso ma le ola fou ua au mai mo oe ua tatau na ola ai tatou. The fullness of Christ and the new life that we have. Ole ina I fai upu e mana e fai tau. Tangai fai pasu tolu. Se ia tātou o atu, na wei ai am, fai pasu tolu. Se ia tātou o atu, o I tātou umalava, ma le loto ngā tastasi I le whaatua tua, ma le iloa le lei o le alo o le atua, ina ia whai matangata matua. Ia oo I le fua o le ua matua, e tatau ma le tumu o keriso. O le tangata lea e whai ei le tala lea. O le upu lea tātou, se ia tātou. Le tusi a Efeso. Alo iai le ata o le ekalesia a le atua. Po le tangata ua whanau, ua toe whanau. Ai, o le tusi iai Paulo I le ekalesia. O tangata o le ekalesia. O tangata ua whanau, po ua toe whanau. Ai whai mai, ia ngata stasi. E ngata stasi I le whātua tua. Ia ngata stasi I le iloa le lei o le atua. Po le iloa le lei o Yesu. Ia ngata stasi I le matua. Ia ngata stasi ia oo I le fua o le tumu ato atoa o keriso. Ona, ale ngata stasi. O le tele I o whawhita uli o le lotu o tupu mai. So if we are not equal to that level, we will face a lot of problems. Lenga
o Keriso. Nana tai mai tātou. O tātou sa ave whaatangata o taua e le fili. Po tātou na ola tangata whaapau-pau. E tele lava whaamatalanga tangata lau sua tuspa ia ma. I le taitainga e Yesu o le tawhianga. Ai, o le tāua e te iloa tuai se ata. O le mena taitai mai ai lau sunga. O lona winga, e le se whaatanga ola leanga na tātou iai. E tāua le ola whaapau-pau. Whaapau-pau. E lua lava e ngau te vai ina i le tusi. O le isi afo le tusi e, tala noa i le, au mainga o i tātou mai le, o langa whaapau-pau. O le isi afo le tusi, o le whaamatalanga o le whaapau-pau na tātou wola ai. Ai na au mai tātou. E le ngata ia ave ese mai tātou mai leo langa leanga na tātou iai. A ia tātou wola ina le ato atoa laia Yesu. E le na ona la vea i o tātou e Yesu. E mana o Yesu i o tātou wola ina. Le manuia lai a te ia. Ai a tātou wola ina le manuia. Ia tātou wola ngātu sa tusa i le manuia. Ia manuia au. Manuia oe. Manuia lale. Tangata umalama. Those who know the fullness of Christ must live with that level of blessings in the fullness of Christ. Tātou te le tau tinga ina su e manuia. O le manuia lai le ato atoa Keriso. That's why we are born in the Spirit of Christ. Melana la leina tātou whanau, pe whanau fou, mai lea ngangau, Keriso. O mele tangata lena latu ia Yesu. Whawhawhana o toi whanau. O tele e ofi le manawa lo tina. O lai tau tala i le whanau mua mua. Langa ua whai a Yesu, a e le toi whanau. You'll never know and see the kingdom of God. A e le toi whanau. Te le i loa le manuia o le maa lo le atua. So, o le tangata lau ana talia Yesu, e tatau ana i loa o i o le tangata ua toe whanau. Or else you'll live the whaapau-pau. O lo wa inga, it's tau ana tasi. O
o le tama, o le tina, o le whanau, e te tau ana tasi. Aua. A e tamu whai nei e te soifua na o oe. Ona e maua nei manatu ia. I le pule arse si a teo. Ia a le wha lave. E te arua lua e ngase. E mana o loa lea e soasoani mai se si a te oe. Mana ia matou mo na fi talo mole mautoli sunga fa fenga au nas sau no le tala le al fata ot e fau il poto e fa tumo le fa auta ona o le mana ia o le mele o le iloa le ainga fau il poto ele na na fau build with wisdom a te loi o le fau tauta e te e fau ai ta ma fau le kinga fau ka mai e fau ai le ainga atoa. The family in unity, they live together to build. Awala, a fai nele fale. A lei nei sau me tutongi. Te lei loa le alu vale o autupe. Matou le sa a mata mai mele o tongi fale. Tongi mokesi. Ava ai i le lua sefurta lai makua i mili le lei le lua sefurka la. E matua siaki le lei po le ale me whaonga ai. E le vapel manao i le me whatau, manao i le me whatau, manao i le me whatau. But mena le kongel mokesi. Na umar kongel mokesi. E vai tu le toi lua sefuru ale la ola le vai aso. E makua i mili le lei le lua sefuru nga. E te whai atu le manava. A wale ai tele. E te vai tu fo i tuua i le lima o le tangata na te iloa. Mena u te whawhetai le atua ia mam. Lona iloa ia posi le meole. E te iloi, te mina le tra amata whatau mata whanmumu yasoi. Ta te ofo, ai tuku e le atua le loto ia miliama maho sana te mina. Ti ngana vai atua masai se e vai, ai le te vinga se e vai, whatau me se e vai, la fui la mili mai a foi le loto furu le ae. Ta te vai atu le loto ngā tasi o le mele o le whau le poto. Ai sea, we have no choice, only $20 a week. Mo uma tutongi, o le stupe la tutongi le pili. Na mato wola mai le mele o le loto ngā tasi. E le whape tua i lunga latu pusa aisa tala a maire mea ai. No. E vala au mai a, Mom, can I eat? No. That's for Dad. E le ai ato mumu. Langa ai le loto e tasi le ai. E le fisiringia lo. Mele ko poete vision solo. Ma fua mai ai or fale.
Le la wa tu le la tama pu le. A e lunga la au. Ala tu lo fa ya Yesu saulalo. Ta te o tau fale. Ai sea, o te lea o mea nganga, lai le fale. E o mai ne mili la ngutu, vali la ngutu, fai fa lei ofu. But the real thing is at home, man. Lele fa pe, la ele mele kupur kako loku. O mo siaki kako fale. What's wrong with your home? Can you see the unity in your home? Yesu ale, oi ngai nguale. Ka ilo. Pepelo. Oi na tango ilo se vai. Fa pe leiti yo. Ti ngana sa wale ngana no for farsa. Ai lua. Wa fu ala tu la tu fale tu ya tu se vai ole, tu ya tu se vai ole. Tango atu le ofu ole. Polea, ole au mainga ole ngata si tasilia. Aua. Oi si tamaiti. La u fai la to tolu. Ma tu ai fefe ai o. E mana o no foi la lo tamama tina. Aua e pole el makiva pe alu aku on. Na no fo fa leanga mea ia le i le fale. Ma fai lon tama, can I have your card? What's your account? Ele o ku ese kupe le account. Ai o fa nga le account. O mai vai le lotu. O le fa le anga mea ia le lotu. Tinga na ilo wale anga le toilet ia te ia ai lua. Ma fai mai o le soun la o ifata pena le. E te vai atu ai mea. O mea lea e whaasanga ia tangata. I whawhika uri. Kau ke li lope whawhewhenga sao. Le uni te whapesi pia o ele le pa oe. But o le manaia i o le mele o lo iloa le winga o le toi whanau. You have to know what born again means to you. Ia e loa ia te oe le toi whanau. Langa, e sel whanau o lo tino. E sel whanau o lo tangata le tonu. O le whanau le whafo. Lai lau passport le whai. Lai lau pepa whanau le whai. O lau tangata le whafo. A lau tangata le tonu. E le mau e se passport. E le mau e se pepa whanau. Ngā oe aia kei loa. A o le manuia. O le tangata lana. Your real person is the blessings for you when you know who you are. There ain't no real dad. There ain't no tangata lena toi whanau. Lo tama moia. Le tama moia lo tangata le tonu. And how you connect to your real father. With that close relationship with God. Because he is your real father. The one who gives birth to your real person. Nena na whana wina lo tangata. It's tonu. Amen. Melna tate alofa ya tangata. Na te lei role ese nga o ngā mawhau whaunga.
malonga anganga. Mema ile atua. Ai le ai onga mafaufaunga. Ai avatu mea le atua. Ai ngofa makia. O le whawhita auli. E iloa le atua. Ai le masangi e whesokai. Ma le atua. E mawhai onga e iloa le tangata. Ai ke le masangi ai. Mwhai inga e iloa le atua. Ai ke le masangi ai. E vevela nga fōr farsa. Ai ke le masangi le atua. Melana, ele malama i le tele o tangata, i mea le anganga. E ilo te talo le mana i ona upu, ai le ilo ka kalo i le anganga. O te tala no atu ala whapea, i mea lava e whailoa ma tuu e le atua i le loto. Ina ia ngā tasitasi umatatou i le tumu o Keriso. Ia ngā tasitasi i le iloa o le atua. Po le iloa o Yesu. Mela nai fai a Yesu i le matai o sifuruma le lima. That's tau tala, oia. Jei loe. Ai fai tau ni le matai o. E tali le auso. Ai vavao i Yesu. Famertala Yesu. Don't tell anyone. Mai awa ko ki ka ua i sesi. Oia awar ka ua ri. Langa foi ma fai na wha longo iai. E ma whai o ngai loa. E le matang iai. You need to be born again. You need to be born again. E ka ua ia, o lo whangau mai le manganga o le anganga pa ia. Inga ia masangi lo anganga, i le manganga e whangau mai ia. If not, e whiua la unga Yesu, e whiua e whaamakala Yesu, e le malama pe a le whangau fōu tangata. A le to e whanau. You can only hear and know, but you don't have a relationship with that. All right? Langa o le mea whainga tā, le mea leo le ave e seinga o kākou, mai leo langa tuai. E whainga tā ia, o na ave ese tātou, mai leo langa tuai. Langa o leo langa tuai, e tā ua le tuspa, ia pe kaur kusa e feso, o le ofu. Mai awa kou ke o ofu leo langa kuai. Na vore ofu e. Peise protections vanga le peise me pui ai oi. Mena e laina. Ofu ale ofu e fa pertua. Wale mana o ilo wisu ia tala e tongi masinta me. E te alu vo i fili la wale fale o loa le ofu e. E te mana o ai. O lou tangata tuaila o le ofu. Ngai ke ofu ai. Whaapea o e mangai. O le tangata tuai foi e ang filinga. A o filinga. E ke le malu ai. E ma fai alo tangata tuai na luatu i oile. Le katila. Whakau mai ai ta vale. Ar ka vale wha maki vai oi. Langa o le filinga tangata tuai.
That's why you need to be born again. Inga ia. Nga la kwa kilo ofu e mua e talangoa ile. Anganga. E ale ofulla. Fai mai le ngang e manga ia ngala a veris furua. Ats furua yo ngoi. Fa mai le ngau vai for ku ko fa mai le ko manga ole ku nga me furua. Angai e fa matala ya o Paulo le ya meia. Ya ka ko mo mola pe pa munmuri ka ko mo mola pe munmuri pe munmuri a matatu sfufitu ole me mo ma nei ya ta ula fai tau olo ui loa ole loto o tangata tuai ole loto valea po le loto leanga me never mai o loto leanga uma any kind of malice, any kind of evil heart. Ever mai, o le loto lea, e wha matale tu spa ia o le loto lea o le fili, po le loto lea o satani. A o le loto lea, na vaai atua i satani i le mamalu o le atua, ma manga o e whaisonga o whaari i whapela. Menga lenga kuri mai ai. Kuri e se ai le atua. Na te iloa atu le mele li. Matango e mimilo ia leanga. Mena e tau o le loto leanga. O le loto na te iloa aku le mele li. Ai kau mawhaia ia leanga. Lona wingala, e tele ia loto leanga. E te vaai atulo o le leile pese ai. E te kau mawhaia ki ilalo. Te vai atulo o mana ia le fale o ai. E tu fosi a inga lato fale fa mai. Mo le leile la. Le fale o a lele ngangongofo ai. E kau mawhaia ki ilalo o le loto ua leanga. Me vai lea, ama ai atu se tangata ua leanga. E haki le ingalu e ku ia leanga kele. You know, like, te leo. Waso ia a leanga tangata pika keika iai. Aua ta maua lo le ola fou, whapea woi talo whae. I le mea laua kupu tangata. A ta vai tu nei, like, ia mea, ko le news, watu wala ua e ia meo, maluanga ma mea ngā pena. Te lo au te nofa mau mawhau mau talo. A wafo, tato uma i pito o tangata la, ta ilo iai. Po a foi me tupu i le lotu ma vai tu lau fa le tonu lo uso. A tonu naua 5 oe ai, taringa si o uso la. Ue vai atu a tawhane le pe taringa si o uso la. Wa le taringa. Ue song yatu wa le manai a lau fa alongo. Ue maua tala i le leile, lo uso lea. Ai le mwhaina e alu ese ai. O lo wa uso. Ala na whai atu o lo wa uso. Sili atu la tangata u wha le tonu. Al tangata ua toe whanau. Awa me whai anu toe whanau. Ala e kau ma whai a sa wali wha
Whapau. Na whapelu we, how come a newborn Christians, but ma whainu whanau fo wina tonu, a savadi a whafoile. Ele me lei. Te pia tanga whai lotu a ai. Tu atu lo lotu, to e fo ia whaile mea. Leanga. Na whapele, whawhewhenga sui au. Mua o le wala mua to e whanau. Lona lua, o le iloa e le to e whanau wheso tai I lenga whangau mai ai. Langa whamaia, ia tātou mātutua I le iloa, le lei o Yesu. Ele na o le tau o le suafa o Yesu. Ele nga o le pese I le suafa o Yesu. O le iloa le lei o Yesu. O le iloa le ngai whau oi. Whamai Yesu, o le ala tau tala ia tau, le ala kou upu ia tau. And Peter said, you are the Christ, the Son of God. Whai mai le tala Yesu, o pekeru oe, e whau lau e kālesia, le papalanga ngai whai mai ai. O lo iloa le lei o Yesu. O le whau oe. E le na o le tau tala ai. E le nga o le mawhau iai. E le nga o le whesoo kai iai le nganga. Whau. Me ngai lei, o le poto e whau. A whau. O le whau kau kai whakumu. E le nga o le whau. Whakumu. Mawai whain whau whale ala kula empty. E le ingo fōa, e leise moenga, e leise. But not only you build, but you have to fulfill. Ia mantuala. E le aso timu ai, e le aso matangi ai. That's what the Bible says. Build your house on the rock. Faulo fale lunga papa, aja ngai ko markimu. Mena e leina, fia loto iglesia sa. Ia e fia to iglesia sa. Masalo po se timu na uangiangi. Na whapele, ia lau te ia le loto. E mawhai ana no fo ia e timu o ne alau wa iglesia tangata e timu iai. Me vati o tula pula mai ya. Na e alu ale le sa il farsa. Ala ua lu ane oi. Mai. Kere sa loku vato le. Karosia ui ko loku I. Awa. E fai foi lo wai. E le tu sa uma tangata. E le tu sa uma tamaiti. Mena lain e fai mai o la upele a le ala fa face tamaiti. Langa yala na pele. Langa le wa uma na qualify mai le universite. Ai le pele le au nini I vo yanga le. Le ko anga le aonga. Tama vo anga le. Ta e ai le ipu. Masaya ngai le fala. Na tilo tuloi lau tama le ia lea whamai. O la upele a lea. Tu sa te pele lo wati le nga e kia I lalo. Lau whaalenga mea. E matangia tuai ma oe. O oe na umalau tatalo vaveao ato e tatalo. E na e ala e whaasanga atu il matangi. Ai leo se matangi sisi ainga o matangi an whangau mai lo mangava. Palau vale man matangi I ate oe. Uma e, o toi ngalo uma lau vi inga lena whai. Ai ana e moe o nga.
Na tangalo lea o ona like. Me le mea foi lea o lou mana o ia ngā tasi. Ia e loa le mea lea. A eva ai atu i lau lima lea po o lou tino lea e te tangoe left tange i lunga. Lono winga lau e te talo ai. Yesu, alofa mai le tine nei. Tine i lopo o aonga po o feo iai. Ue lau e tangoe kuange i lunga. Ia wai a ese fota mai e maltina. E ui ai na ese le vain sa watina, ese le vain sa wata ma pa lopis. Ale me monia, fia tilo mai foi tamaiti. E ngā tas. O lai ta talo tina, e fa merta ma, umaloa ma wa ulo. Wafa o ia lai alu e vai atu le, tai faula I fafa o mali. Leo ane le fai te toa me fa pena, a fa pea, ua na leo o le tina I luma o le atua, a lai ta fao alta ma. En saulo le fai tina, nanga oia I te fa le nganga, ma tou ai ai. E iei foi le taimi e mu ele lima o tina, a lai va ai mai, tua fae ale moi o il te talo o tama. Tua fae a fo te talo o tama. Ese le mana I ngā tasas. It's good to see your parents like lai travel o matua a lai te talo o whanau. Masangi whanau e kakara. Me langa arungel mako kamai ka vale ya so ia wanga. E to tuli mai ai tua le put whanga le kua le me voa mola ka vale na. Ia la koma ka ia ma. Fai madvi. O te le loa profesa ile loto sana al temina. Wa vi imidiam. Hosana. Eva mai hosana. Miliama. Mole meole, te matua e whaua le ale loto ngā tasi I te tono le ai. E mai foi lai le loto. Au loa manuia lo ai. O te mana o fe manuia lo ai. Mana tua, e se ha tofi. Ele ave uma apostolo I tangata uma. Ele pelo feka uma. Ele fai evangelia uma. It doesn't mean a ngā kasi ngā pero feka uma. Ele pero fela ile si vai. Ai mawhaia na tasia si tau pelo feta. Like tangata voi le tau tala tau tamai, tau tala tu spa ia o pa whai lotu voi la inga le fiafi ma tau tala. Per pese lea. O loa ngā ua mātou pelo feta ai. Whai le vi inga, tau tala I le ngana ese mea pena. Le ngā tasi. Le mānai alwa eto e mātutua umai le ali. O le matua la le ali. O le mānai ai o lo iloa. O lo loto, o le loto o le tangata fou. Nanga o le loto o le tino. Po o le loto o le whaapau. E le anga. O le loto le nā o satani. Na tuli e se ai. Like, manai ai o mele ai. Te vai tu lea. A fau nei o manea loto vai e lati tala noa aile. Wana lele upo le atua I le aso ana nafi. Awa manui ala u loto. Uva etu. E sili atu me fai ele whanau. Nai lo lato mātua. Pe a fau nei e mātua. Le a iga. I le ngata stas. I le whaatari ino ai kwele. O lesi. O lai tele tupe. E lesi te iloa ele. Aim sa a ingo tatou loto e mativa.
An mena fefe fau. E te loa faungi. Wa ku waru le pili le pao, wa ku waru le pili le mokesi, wa ku waru le pili. Uma e wa veku, wa le lava. Le fa pe so le lava. E te lo. O le lava nga e discipline ai. E la na fai atu. Nga usawali mai fo le lava. Au fia o lo discipline ai. Ai fua. Tu sape tasi ta vale. E o fua. Dea la ua tofu tangata malangka vale. E ilo a o fua. E maua mea. But we know how to build. E tumbu ala fale. E ilo a fau. Langa nei loa fai. Le kaimi lenga fau ai. And I'm like, pen mena lina fale tala voi lea. Tangata o lea tua lai fai oli. Whenga inga tuai. Awane ingalo lo amatanga. Iti. Don't never forget your small beginning. Langa o small beginning. O inga lenga fau mai ai oe. Ele te e maua mea tele. Na fau mai oe al kamai mea. O le faunga o le ke fau a kunga al kamai mea. Ai fau mai al kamai mea oe. A leise suka ingun paipa. Ai wor komumu. O lai fau oe. Ai ko los furkala kongil pilo ke fongi malpawa. O savali mai ai. Chekia. E le kai o viri mako ainga mai asea. Mai asea. Ai le kelengi mea. Fa mai lo loto. Fa pea. And I like. E pe vau tu si la fiele. Te mina ola mai miri ama mai ai lon tolu ma sina fa pea longa ola. O te leilo. O lai mai lo wafin. A lai fa waya. Fa waya. Na ma losi mai a miriama, ma ola mai miriama. O vai atu tatu lotu te mina. Ka woki angelea, ka woki angelea, ka woki angelea. E kau feoki ange. Wa masangi lo loko a fau. Me valana, ele uma. Na nga saua ole. Ole aling ole mailang ke aku. COVID-19. Le ko ki faalungo so oil kala le ko kala. E kanga le mai. Atale oki. Atonu te fape. Yo oi. Na kele oki kia yo lima ngola. Ile fa pela ma kia la kalo. Ai nga faua o marka mai mea. O war fa pe yo kia. O la tinga ingol mai. O ke finga wa ola. E pule le tu au ke finga wa ola. I don't want to give up. Because I learned how God builds me from a very, very, very small beginning. Au vai atua e kau le fia lo. Nga lo fia la ko kalo uru.
ia pula o mata i le me mau ai o ki ke aporo. Langa fo i te vai tu lo fa vai vai lo uso. E te manga o te kango e. A ver ku spa ia. A kango la vai kanga vai o e pa ua kwai. E te ila wa e fa o nga se ser kala nga nga ko la pa mai ia pa uia. O ka fia la vai ia o e pa uia. Te vana na le mai le tua fai alo fina ngalo. Ke me sa or kala nga ke me se ai. Ina ua sila mai le atua. Wa give up lau kakalo. Au ia. Never. Au ke lo le ia fai fina ngalo le atua. But never give up praying. Never. Anga mafua mai. O le fausanga le atua. Ma fau. Fau mai ka mai mea. Fau mai le leo se mea. Tinga nga ko ala uma le mea. Tu ai lumo le atua. E le anga lo le loto. Te vai a kule mea lau ola. E mga ai kuai lo vai. E te vai atu isi tama i lotu la lei oli. E ke lea kalohoi a ke akaka. E pe ia. Wala wale atala. E leo mai uma kanga kako ulo. We need more churches. We need more churches. Kako ke mga mia lotu. Ia makua fiu sa kangi alo ilalo ai. La veanga le loku alea. La veanga le lotu alea. Vai mai ngau le sau tono le malu le atua. Ai vai mai sa tani malu atu foi oi o le malu le atua o tau fale. Wa tu le fai ngau tau lotu pe al fatal o. Nango tatu tino le malu. Ngai vai le o ina te malama i le mele o le loto ai leanga. O le loto le kako fa pau ai. Tatu sa vali mai ai. E no fo mai al tangata man mele lei au ka ngoku ave ese. E te le ka kalo ia mangui al mele lei. A ti ka ngoku fa leanga. Ya, ta vole po polo fata. Mai fat vole wo ngasala tela. E mana o mia la le lua mafutanga lata le mai Yesu. Langa foi e tau mawhai ale fili e whau aku rau loto oe le tangata o toi whanau. Te lai mana o le fili e toi loto pei o le loto na e loto mua ai ao. Lia i o le mea. Mai ina ia to esel tangata tuai. O lo ua leanga. E tusa malea mionga whaana mua. E tusa matu ina nau e whaasese. Whamai, a ia fuatai ina mana o outou loto. O le loto la, e mga o mia lava, louva ai atu le mele lei. Ma e mga o iai. Don't just look what is good. No. Ai vai a kule mele lei. Fia maua sa o mele lei. Ai awa te kia i lalo le mele lei e langa vai atu iai. Langa o le amionga langa ki Apollo. A tatala le ofu tuai. Fai leo fau. Nanga e alu ai koe sau. Fai mai. E saulo e tele o ofu fou. Ia. E whaase furuinga le leanga e leanga mua i lo le leanga le la ia. Nei le fai uperua se furu wha. O le ofu fou. O le fōlinga ia i Yesu.
A o tau wita. Ya, le uma le loko ai leanga. A o tau wita. Mai, au tau te anga salai. Au nei umi na eita. Ai ai lana metupu, na whapelea. A le vei mai tu spa iai. A o tau wita. Lono winga, e tanga leita. Ai le lei alau whaitau. Nanga, o le swinga o lo wolanga. Po le whainga fōua le atua ia te oe. It depends on how you listen and receive it. E fua i lau whaalongo. Ma e mangao iai, ma e kalia. O le winga o talafoi lea, o le upua le atua. E le na whaalongo mai. A ngai a ke le launga nge yaso. Le ai, whaanga. Olai. A ele olai. Ele ai ase winga o lau whaalongo. A le whaalawe lawe. E manga o mia le whaalongo. E langona. The problem is, I'm not saying the problem, but e alanga katou le langonga le upu. Langa nga o le anganga pa ia lava. Ka te maa mai le upu ia tātou te langona ai. Langa o le langona le nā. O le langona e avatu le anganga pa ia. O le langona na te whaatupuina oe. E ke whaia. O le ita. O le langona e iai longa le lei. E iai longa le anga. Mena e whai mai ai. O oenge i e anga sala i lo wita. O auia. O le ika e le anga. Le anga. Wa wika. Amu ia oe ke le ika. Wa wika. Wa upo le. Fulvalo to sangan fasi e o tanga tele wala ko kia woki. Ia walu lo fail me le ingal nga. Ngau kupu mai ai male lokol nga. O ke le lofus. O ke le lofus. Power fus o ke lo. O ka longo. O le avel falma. But I made those mistakes in my life. O whaola inga le. Sa umanga ulaunga le sa ula la ku makongu. E sa kanga kalu ia. Awe tu e ona. O vakule so walu so kaya langa ke onga. O sa ulo ilisias. O vak lewa e ke ronga. Sa ulo la. E sa wo umang fayen mako. Mako kanga kale. E se ser kanga kanga ya dia. E wo ku kama mal fako esen. O fakule ai, kere sau ke fako esen mai ka. O ke sau fai manga ke manga oi. Na ngo kere lofus. A o yor ka le longo umai. Wo fa ola inga. A wo fese lo wika. Na ngo fai ale mele anga lo wika. Ngo la ko e fe mi ko farsa si. Au la ko fa sangal minska. Fa merkala minska.
Se pe wa umar faskangaka o faifeau, o ke le faskangaka. Ile o hau skangaka faskangaka. Ai a failor kangaka me ya ke wa wika. O le ika se oria. O sa foi la o faifeau. O fefe lo wika. Au fai tau tu lai fa metu spaia. Ita ai wa kyang salai. O fo kele mal nga mea. Ika ai awangi po le so e ika. O kele mal nga mea. Because I walked through anger. And I know what anger means to me. Mai sana ya kia. Dad, o mang konversi o la kiki nga kahai lo ulu. Mai sana, la e fula. Teilo, o kalanga, o whalongo, piwa kukui hai lo uloko le mea. Because, kwa yo fefe ai. Ele fa peo kele ma nga oi. Am kwa yo fefe ai me lo lenka. Ele fa pe nga o mai sisi ya kia. Ma uma wa ya ui. Ma fa pe o ka le leanga o mo tangata tuai. Se mangua o ke fango. That's why I'm scared to being a faifea. Because o lo wika. E loa e o solo wika. O ko kuli fa fei luma lo kinga. I lo wika. Manga o wika, ko i fai ko angu ki lalo. Waka ho o le leanga mo leika. A fai mai la tangata. Ita ai awale umi. Fa kere mala menga ke fai mai ai. Ako mo ike di sa vadi ai. Awu wolai. Lele fa pe tangata o daddy ai. He's a humble man. Kere i kari kongo lo lima. Ai leo fa pelenga lava wa u. Ya kia. O owi loa. Eleanga al mea. E o mai lola ngona. Oi. O ma menga ring fa ma sangi lo wanganga. Fe so tai I le na fa na wina. Fa ma sangi lo wanganga. Hei te meo o mai la ngona o tau tala I ngana. E o mai ma fau fau tau tala I ngana. Nanu o loa e leanga le. Fa pia. Fe e pei la fa ngau o lo wika. Mela na telen fai o tala mali. Sia o me mana ia nana mawai na ua o. Musu tohita. Fai o tala mali. Yala tula sana sidia tanga tamen. I didn't know your dad is more than 65 years old. But you say, yeah, he's 65. Oh, he looks young. Akale o sana, me sana. Sa o ai malo sia ilumo ka ngaka. Ai a kungi ka ko fale ka o ko pe aoki. A pele ese ma na ia le loto. Ai ngata stas. Aua ne I whaaleanga ina oe I lo to tama. Aua fo ine I umi. Oe to tama. Oh yeah. What shortcut? If you know wika is leanga. Lea se si mea. If you know anger is evil, stop them now. And the only way you can stop that is your connections with Jesus. The fullness of Christ will change us. E sui kako I kumo Yesu.
Masa pati mo iso. Ola nga oi. Awar tanga oi. Olo tangata fou. Olo wiloa. Your hands can do something. E mawhai au lima. O ngā whai se mea. O le fofo le whaafita uli. Po le tangata o le atua. E alanga lenga oi. Langa ngā kei lofa o ngā lima. Ai a whao ngā lima. Not for himself. But you have to use your hands to have an extra to give to someone. Nai tangata le ngā oi. E le fia ngā oi. Nai tangata le whaatau me o fuala auma me whaapena. Lau ke le fia whaia ngā mea. E langa wo leise mei o lako lima. Anga kelengi lako kupe. Lau ke le fia whaia ngā mea. Tangata oi foi. Anga kele a lako ni lako mea. Lako ke le fia ngā oi foi. Yo ia fia ngā oi. Ai fai tangata le ngoi. E ke fia ngā oi ngā lenga ngoi. Mai le hai anga o leo se mea. Whapena foi lau sunga. E leilo sau mea kango le ako silo makua. Na e tango, le ai. Ia wafu tailo iai ai te lea nai tamai te ua tupe ai. O te lea tatou a ingo tina ai te ua. Ona la ua le ai se mea. Kango loa whaile mea leo ngau. Al manai ia pe ola utala le na fai atu. Mena fa manuia le lilo ulotu. Ua fa tau ni fa lo fai fe au. Uvatu. Amu ia ngai ka maiki. Le la latu langona ina i lo latu tina. O le se kupe le si aso. O lau atu foi. O le tumu i o lau atu. Bale o koe kumulai kongel mo kesi. Ia family o ngat ka wol fale. A whaalongo la iris tangata mo. Ui ka ke fefe ar ka wol la fale. A tangata lai ka alor ka mala. Wa maka nga whaao ngā. 5 makua 5. Wa voi ai oke ngā alo 5 e kasi. Ke vai iai. Ai e le koe ngā hui. Ngā woi lo whao ngā uma. Oe a koa. Le lau tupu ane tamaiti. Wala tau loa hola tamai mea. Lan me fai. Wa e lako 5 ngai oi. Te mina u whaiti nai lan whanau. Ko anga lea onga. Wai vai mai lai lem whair ko kinga. Ko ngir whare. Ko anga lea onga. Na vile ngofo i lunga tinga ngai loa ele. Ama ka lea onga. Wa usupo ai lea onga. Ko e lea le whafangu lunga whai a onga. Whai a onga. O le ma whai alo mamang ko kongil mea. Te mina u tinga le. Wa umale wa tuli le a onga le valea. Lai va iaku alu le kos. Alu le kos. Alu le kos. Hola e loa lea. Usu tae au. Usu le uli. Usu le fiafi. Lenga melor ngoi. Na te ile ua whapea. Sole. Kere ngā hoi ia uia. E le whaia leo lau sifuru ai. O le akua la ngā ua e ngā uia. Ia, whai lau tua oi. Hoto e whaia e.
Ai vai nei. O mea ia le tatu te vai me tatu ma tal no ai le lotu kala ngoi le ainga au pe pelo au le fa mo walunga au le ngoi au le ika au le a. A telo. Au ke ku lo me na tatu lo atu le tumu o ke risa. Aua ele mau aloni mea ngoi lo. E te ngoi lo. Sa fo le ska ngoi aku ai. Sauro leo le. O te titi le si ainga va kwa lau pele lea. Ave fai fe awal la ko ainga ai kope. Ala ngau inga ku ngau. Wai mana o tua iai wai te le lon tutong. Al fala vela lau ave le si ainga. La te vile tu iai afa mai yo le fai le o kia la ainga le fai le o kia le ainga. Ya amata lo le na e. Fai al me ke le manga o fai. A ole whaalongo i le upu malangona. Ole whaalongo e te langona ai. Ala winga o tala voi lea. Whai mai. Au o tau te whaati ngā i lea nganga pa ia. O ka voi lea. E le i la lea nganga pa ia ia kako. O le alo whai mea ma lea i thea. E le kai kai la lea nganga pa ia. Ae le masani lolo wanganga ma le nganga o le atua. E o lo le wala le me ta o le whaati ngā. O le whaati ngā. Langa o oe le tangata na whanau e le nganga pa ia. O lo ki ngā la ngā. O lo ka mā la ngā. A sue lau lo la ei. O e fiwa sue. Ai te le i wala au ai le nganga pa ia. E ki ngā lo ka mā. Ai tea, wai loa mai e lo ka mā. Le mea lela e o iai. Te a e le wala au atu. Ia te ia. I te wala whape. E wha ki ngā le nganga o le atua. Te lo mea alofa uma le atua. Le tau, e whamaisi e iwa, whamaisi more than 9. I'm telling you, they're all gifts. Mo mea alofa. E ke le kau whai iai a maise ha. O mea alofa. Le melenga le malo, lo mako mai, msalo mako le. Le ai. E le o se kali o se tatou au nanga. O le mea alofa o le mea mai fua. O le nganga pa ia foi, pe mena wana le. Eu mai lo mai. Like, ana o e tau le lotu le melea. Pea tala le fen fatu tai ole, le fai aule. O le nganga pa ia le o mamao, le a tatou. He's not far. It doesn't mean que le ola kiti ai. I feel shout, just shout. Oso. Kabale vale. Pawal mi kepol palaro lai. Al menga lang fa ingolok pentekoso olok kafiri. Olok tele fatu la fatanga tatou lotu. Ai fai poto. Matua.
A o le nganga pa ia. O le fia i o le nganga pa ia i lo acknowledge. O ia. Ke a manga ia. E te wala au aku ia ke ia. Le lava kupe e te wala au. Pa ia. Fai mai langa pa ia. Ngai ngal me alofa lea. Ngai ngal poto lea. Ngai ngal me lea. Ngai ngal me lea. O mai, o tinga ina. E te wala au le nganga pa ia. E ke le nganga pa ia au mai a se wha malolonga. You know, like you acknowledge the Holy Spirit is with you. E te wala au le nganga pa ia. Nganga pa ia whawhitai o le te iai. Le ke iai ia ke au. You're not far. You are with me. O le nganga pa ia voi le te whaafonga i lana upu. Ma mamoli atu. Le upu i te tonu ia tātou. Tātou wō lea. Tā ua i o lo wola inga o le melea. Tā ua i o lo wola inga o le manguia lea. E alana. Ona o le tusi lea. Tele lava o lona o le fina ngalo o le atua na tuu i le tusinga o le tusi lea. Ia unite, ia unity le loku o le mewa i lea. I lea whapero ngō whakasi. E lani ni meu whare kou loku. Lei e mawhai anga koku tato loku i kuru loku i ole. Ale unity. E kuku sa umaka ngaka whangau fau. Tangata u toi whan. Tutusa u. Kusape ese ngō lotu. Ai vai atu e matu tua whaakasi a. Awe umasangi loku i mea. E tua turai luma mai ia. Whamarulu atu au tele ato atoa. O lo ki inganga ila lo lea kua leia ke oi. Na on manatu o tangata. O lona atoa e. Ai le ai. We have to pursue the perfections of God. Not our le ako. E le ai ma se mea le leie mauar tatou le atoa. Na o le atoa o le atua. Ma e ke fiu e ola maa ufui. Tau ke le atoa. So we have to muli pursue the perfections o le atua. Muli atoa o le atua. Melana, aua te manatua e maua mea. Aua te manatu o tailo se mea. Fesoka ia lo te tangata le te tonu. Lo te tangata moni. I le nga whaanga ua ka ita. E le whaia tātou pe o tātou le tino. E te matua loa. E makua loa. E wak, mam, e kasi ar kala mam. Ngaua e makua. O le anganga pa ia. Me le ilo ilo matua. Te wala aua i le anganga pa ia. Lo ka maa. E wa ai mea lo ka maa. Te kukua ko ia yung kawhakafa ma. E se ki ara o ka mau. Au sanga folk. He calls God Dad. Nanga e lata nei le atua. La te wa au le anganga pa ia. O Yesu wana. La te wala au ia Yesu. O le atua lana. Ma fo i la tau ma whai ale se furi. Ese le akua, ese Yesu, ese le anganga pa ia. E ma fua mai. Langa i le masangi ai. E sauro le au mai le o ngā lisi vahenga. Ai masangi a o e ia. O le atali ipo, o le afafine, o le nganga pa ia o loutama. O ie le. And that's why I call God my dad. Nanga fo mo iloa. Lima wa yaso nga o mai e ko tite woki, o ke ka oko i luma o le atua. Through that, e se me manga ia, ua e kongolo o poko e kumu le upo le atua. Tu martangata fa mai, o i talo fai si o kua ngange le ola, o fa kele oki, e le fa pero u le fia oki. Peana o fai atu, ka a mata mai mea, laiki. Me lengi mea, ka mai mea, mea koe a feoki, a mata fai le lotu, o tole.
Kau ki mai lea. Tu man mato ai nga fa mai lo makua lo fa ora ku. Ka kia mai ko ya mele e stok. Ang so ko pa ile vai pura mai. O que nem que foi pura mai. Ana te ai tua fai mai. Ko ki lan menga e ko fa ngua ia. Wa. Ya male lima fitu tau sanga. Ai ko mai. Ko ave lo kinga. Ia mo la salonga. Ngo ki an ko oki. Nga fa ola ko oki. Ele mo nga lagus. Tola lo tina. Ya lima fitu sanga na olai. Au mai. Fa ka longo mai ya ngo ola ku. Le la ku pusa. Ola tale tu mo kilo yai. Bye. Mai la lau, mai ia, ola salo, na fatu foi, anto yo tia. Olo kia foi, na fatua, ia ei loa, ile mana o le atua ngai ake oi, ai koe o kia. Langa o le tā ua leo le mele, ina ia tātou mātutua mai le li. Ele whape ona o le tofi naua ia te oe. Ia ke au. Ele whape o le unity. So mai. Oi lo ingoa. Wa levanga e loku iu kere ilo oe. Ne ei te luono no whatasia. Te luono no whatasia. But that's not unity. Kusama le fionga le atua. O le loto ngā tasi. O le loto e le kua i lalo mea le lei. Ia lele. Aua. Mwhai ana. Mori mau atu seisi le mānai o le atua ma. Meu whai e le atua. Ale mānai ia o le kālesia. Pe ako kusa umai le melea. E ele moli mau ia te oi le lei o le atua. Ma tau tia o le atua. Mea ngai whai e le atua ia te oi. Aso umala vai ke whaasanga i le atua le lei. O le matua lana nā lae, kusi mai ele apo sitolo, ia tātou mātutua e ati nae pe whau tākou, ia tātou mātutua. Whalawelawe o loko, ke le vave ke le fia whaingi lako kofi. A o le mākukua ia. A o le mātutua, e manao ia unity, o le makua la, e mawhai a makua kama, makua ki ngā, makua malwhangau, e le level la lea. La tau te loa le le Yesu. Ngan mana ia e, o lai te ngase o tina matua. A lai tu umaile lima o siau tama. 5 tausanga, 7 tausanga, alai tu mai longa 5 makakalo mai ate oe. Nga kei loa. O lai te va ai atu e me fape we, fape ka ika e leo haru la on kuspa ia. Alai la titi, a nga kei loa le lei aisa, nga lenga e kufa nga va ai, a mai ai, kakalo moi. A mai whanau. So vidi fai au. E vidi mamau au ngai e sui ate oe. Ele se me iai te vidi al fe au pole ta mai me o kopu. Ar ta ua ia. O lo wi lo le lei. Ai ja, na vai ai lo tama titi. Lau tama o lo lima le nga ku aku. Ka ko mai ku po nga lau ka mai masangi o lo nga lima fo ia ru. Na wa fai mai o tinga.
Fe tinga lo ulu. Ya, uma kau kama i, kango i, ai lino leo sa kupere, ako lai ki ngā. E una vatu, lea ia lo ulo la, atona e. Sele maa nai o le melia, o lo wi loa le lei o Yesu. Lea la o fai atu Yesu, o le loa le lei o Yesu. E fa waile, kalesia. Mai o le papalanga, o le kalia petelu, o ai Yesu, fa mai petelu, o oe o le keriso, o le alo o le atua. Nor kala iso mai, e leo se tangatanga ua koe ake oe. Mai leo le papalanga, e fa waile kalesia. A pipi i le papalanga. Yesu la maliu la vai oe. He became a man, so that man becomes children of God. Na fai ia matangata. Mai ese tua lenga liu tino tangata. Na fai ia matangata. Inga ia fai tangata. Na fa nau. Ale atu. Ela wan. Fai maila na tala i Leones fulmal fa. O te alu. O te koe sau. E a vatu o toi. Nei a kou iai le mea lau ke iai. Mori loa le lei. Mela na. E te ngofo i laulangi. E leo so wa inga laulangi. Aja. La sau e vaku oe. Nga ia e iai. I le mea lau iai. If you know Jesus. Awa hu fa longo foi. Te la unga la iai. E le karikongu le. Sau Yesu e vak. E le sau Yesu. It's all right. Whakaria tangata ia. Lang foi te nofo no fai mai whaasanga i whaingata leo leo langa le nginga whape e sau e a whei Yesu. If Jesus is with you, and knowing that you know that He is with you, His Spirit is with you, if you know, so who are you waiting for? Pensau ngā ngai, pensau seisi fia kausanga. Kere pole, aja, as long as He is with us. Mena, au tau te whaalongo foi me pepelo, langa o mai mea kau whaase, e te whiu loi whaakali. Me whanga le mix up, right? Whai mai, oh, tribulation is not yet come. Ele i o mai aso whainka. E a whapewa i loa whainka. Can't face the great tribulation. Wa la tu taumata leo langa. Kaumaka i pea. Be with Jesus. Tangata vo i le pi fa fo linga longa o langa i le atua. E mawale leia i kaiminge. A fai te atua i le sa ai e pula o i la songa fua o le sivaso. E maua o ele. Poponga. Ele i o mai poponga. Aua maua o i aso whainka. Kele mga o e mawai kako. Kele mga o e mawai oe. Kele mana o e mawai tangata o whanau. E keriso. Langa e. Whaasanga kwa mea ka ngaka ma mea whaingata. I uanga suilo mawhauwhau. Nga iu nga whape o i aile aila. E sa o alar kar kongunga la le. E le aise. Siki anga ele sauko e sau Yesu. Ala mangi ngor bea. Ma Yesu o te alu. O te koe sau. O te talia o tau. Ia whaakasi mau. Inga ia iai o tau. I le meo ke iai. E avela kako. Wangai ua ele fiat.
Au mea ia te tupu. God is in control, man. God is in control. Mea le ole tumu o keriso. O lo i loa le lei. O lo le loa le lei. O ia. O le upunga i loa le lei. Langa e. Whamtala e. E luka. Kaini ngā lea lato e Yesu. I lato nu o Nasareta. Lato lofa ia Nasareta. Nasareta. O ia tau nu o le upu. Ina ua o Yesu i lunga i Nasareta. Bo yo lunga le anganga o le atua. Ia maka longa wha makala le anganga o le atua le lunga i atea. Wha malo lo mai. Kuri ke mongi. Wha kuoki. Wha mai e tau e whtala inga i fo i le aso. Kali le lei ai. O le manga ia. Ua lau mai. Ua ofo Nasareta. Ai koe muli a wha mai Nasareta. O hela kali o ka muka. Fai lor tala le a Yesu. O tau masani e fai mai le kala le ia kia. Wha malolo mua oe. E laki Yesu e wha malolo la tau mai. E wha mai. Wha malolo. Ki nganga pa koe le mai Yesu e wha mai. Wha malolo i. Mai do it to yourself first. E se whaing tata ngata ngā ke lei loa le lei Yesu. Ia u whai mai Yesu i ona so. E te tau ona uanu. I have to go. Because au le alu. E le sausasang. The helper will be here if I go. If you know I'm going. And the helper will be with you. Leala, o sau ngai mo ngofo fa o fa afekai le li o le atua, o le nganga. Kala lisi. Lisi fa ngai mai. God is not a theory. God is a person. O a fui ma fai ngo tangata ha o ngai le atua. Ai lau ke le ilo le ya le atua. E nga kai lunga la ko api le ko ti ai. Because God is not a thing. God is not a teaching. God is e o ngala taimi e ke savali ai leo langa ngi. E ke ilo ai. E le anga ia leo langa wha pau pau. E wha makiva inga leo langa tuai. E wha makiva inga. E tupu elo wika. E tupu elo ka pepelo. E tupu elo taloto leanga. O le ofu ngā le ofu kuai. O le whesiri, whawhenka kala e se le ofu kuai. Mua, koe whangau. No ngalua, ia e whaalongo i le leo o le nganga pa ia. Mai o lai. Le wingo tala, ia e whaalongo, ia o whaalongo, maulangona. So, what will fail or kala I have to read and hear the word and receive it and live the word. Ia o wola. Ile manga ia lo ulaunga au ke le olai. Me ngai le lei ale lo kalu ka kisa ili le upo le atua. Maka taste, maka olai, ta ke longa manguia. Ka ke lo manguia ai na ka whangau. Sau le ka ulok. Ngai le mana ia mai. Manga ia fa so pe ngolai. Ta tau le wo ngal mo fa tala. Le ko lilo se mea. Le ko la fi seis. Fa sanga kwa fa sanga mai. Ma oloi.
Tau loko koki. E whiu au kilo mai au kere ngofo koe. But I give the chance to anybody. Te kua lea mangoi so seisia. A o so seisia. Mga o mia rato I loa le lei o Yesu. Melalana. Tali mai no petelu. Whaku Yesu. Auangi ko ka ua sisi. Ia la auangi ka ua. Menai le lei ai. E te le tau ka ua. Kilo mai loa tangata. E whai aku rau kala. Bo o lau tala langai. E lava alo ka olai. Leo kelea. Awa fon mana ia i ol mele o lo wola I lo hainga. O lai ke whaasoa ko le upu. Ai lo le lei mai a lau whaangau. Langa fu I rete mga e makua umangi. One day, lako ki ku ua o lo hainga. Ai o whai o lato hainga. E o whai o lako hainga. O le tau a ku fo I nga. O le maturity o le atua. Le kua makua le ia tatou. Amen. So the new generation will grow up. Unity on that level. They are mature. Ele ula se si loko Yesu. Ele matua lo loko Yesu. Ya pe al fale ku kangaka. Melna ele anga kangaka. Ele anga ro fanga ur fai fau. Fai ro kalanga. E solo mu al fanga ur fai fau. Po ai a kamalo lo ele anga ma fai la ko me vale kenge. E fai lo al fai fau le me. Ele tika mai. But we are the chosen generation. We are kings and priests. We have the anointing like David had. O ia tātou whaunga le sa ia ka vita. A o lei nofo tā vita I le ngofo le kupu. A e lei pale tā vita I le pale o le kupu. A whaau mai a o la ikikia. A whaunga ngai le suia. Is the anointing of the king of Israel. Ia nei te ue whapefo, ia le soko puro kupu. No. Tupulanga ngai, kupulanga o tupu mo staulanga. O le whau unga foi, o le whau unga o tupu, e tupu I lunga o kako. Me tau o le whau unga o tupu, o le whau unga o pule. Mena leni whaiti tala ta vita le salamu. O, e aulo le pale o le tupu, e le siliva, e aulo. A whai oe o le tupu, au ke fasili vale pale e aulo. Ngal pale nga ngai pule. Even though you are young, if you are born again Christian, the anointing is with you, is the anointing of the throne of God. Pele ai aso kofi le loku. Ai a fai o oe o le tangata whanau fo. Ua whau oe. Yesu ia ke oe. You will be amazed. Peke ngofo I se ainga vai vai. Peke ngofo I se whangau whaalonga ka. O le ala mawhitanga oe malitina. O le whau unga ngai a te o le whau unga kupu. E kere kau kala I wha vai vai. Pele lava le mea ai. Kau kala lokele. Amen. Mana ia tala lesi le au na ke le langa loku lalang. Ha o il melia. Aba ko lesi me ai apong. Ele le lo se me ai ko mumu ai lava. O ke ho forgei a inga. E o ngā iole. Lo amata mai se me fa tau va. O se me la kiki. Discipline ai oi. Discipline oi mea uma.
au a oi foi oi e tau tala i le pule o le mei titi whakelele a kua. O le mele manga ia whamatango fie le atua. Pe vai lau whanau au te whapea soa ka miki a ka uru valea. No. The King of Kings give birth to your spirit. O le tupu a kupunga ng whanga winga lo tangata. Ia e ola e foi. Pe ia loko o kupu. E whai ele tupu le maki. Pere maki. E whai le tala i Yesu ile. Au so. Whamai. Tau te whai aku le maungama. Ku se ke le aku le mele o whai mai Yesu. Kau ke me whai. Mai lo le mea nga whai. Nanga e whai tau le tala ngā Paulo. Kau ke whai aku mea. Sili aku ilo mea nga whai e. E Yesu. So ngā me whai le we. E haia. E le kupu fua le mea. E fua le whausanga. Ali am. Nali whale mai to ina tātou lea. Te lotu wai pose mo le. Valu sifuru mong kupu pe apo laka liwa sifuru. Ko inga ngā langa. O tangata lea sora, ke loa ibo ovale. Lua se furu mong kupu kau sanga mai. I'm saying, it's more. Levanga mai le koi. Pape, le ko sifuru valu kau sanga mai. Sifuru lua tau sanga o ilpuna totol fine vana. Kama kako. Awa te whai ako ala ngale akala. E oto ale mea. Ki nganga mai. Never give up. Ia le lau a maritara lea vi fol mai. A pe sile manai o le atua. Ia te lotu lau tai lata le ivas fu. Ai ngā fight mai an ngi tanga kai. Langa sau atu whaola inga. E umiae ngasi. Whau mai anga. E o mai lea so. Lai o soal mea. Pe alu atu utai au. Ma ngai ia o le vang kau e malo. O voi o te wa ai to ina ni. So le e lu i e lo uroko. After Yesu nei tae au. Lau fina ngalo lea ma mātou ia whau mātou. Acknowledge him. Acknowledge his presence. Ai atala Yesu ai se meto te ola. O le atu ala suafo Yesu. Ese tele me le leia le atua. Le vela wa fio mai lo nanga. The Spirit of God comes with the camp. Sau Yesu manga me alofa. Sau le nganga pa ia manga me alofa. E oi longa soangi wa sau. Fai atu soli. Ele lopo feka ko ke la lafi el fa masinonga le atu. Ale wa mai uma le tumu le atu. Motato. Ole, tasi al mele wana utai fa manatu mai lulot. Ole mele ole mataitu. Nangaitu si maina, mai auto te mataitu. Tatou pe atau lol mataitu pe. Ole winga ole tala lea ole mataitu. Ole vaai i le mea leanga. Mamanao iai.
O le vaai i le mea leanga. Ma manga o iai. A whai oe o le tangata fōu, o a o le tangata koe whāngau fōu. Ingo le mea leanga. Whaalongolongo aku i le tala whaia inga. Ma fia whai kau. Nā te waai aku i meo tuina nau. Mahalu i ailonga mawhau. Cristiano, le tātou te lalangi nei. Kako ke waai ai me leanga. Tātou te waai ai me whaia inga. Kako ke waai ai me koi lalo. Siri lea, ke mangau ia. Melina. Au ina i o lo loto le melea. Au i loa le melele. O ke vai le positive side. Au loa le me vai. O ke vai atu po le aso nga whaalelinga. E mea, abatua, le fia loku kangaka. Kere mawhawhau ke oke iai. O ke mawhawhau pe whawhenga whawhau ia whawhikau. Langa foi. O au te no foi tain men no foi palang. Ma sainga ma, au foi pisingisi. Ngo foi nga. O va los fu man kup kau sanga ngo foi tai. Fai nele fale o la fa na na fai o ia la tala tabel farsa. O sa lo ngo foi va ko au o ka fe. Fa ko ngo foi le ka fa tanga ka Pasifika. O le ula va vale. E o i nei ta maiti. Le aso kai mianga mako o mai ai. Na ufai la ufa na. Kalo. O le fale ale so o male. Ma le fale o la ufa na. Tole. Ko tiki ale o leo vai so o mai ai leo. No, foster kids. Ale mele e kupula kaita. Ole upale tu mai le tua i uluma. Kuki, your calling is to save. Lo vala wing. La vea i tangata. Tele lo foi po la alo tua oi. O le tangata la tu le ngal tua ai mai ka ko si mea. O foi telefia va ai atu nei tua nga tangata. O tele o fa fika uli le la vea i tatu tangata. La vea i fa nau o tatu otunu. Ingengi sila. La tatu te fai atu i fa fika uli tamo. Le o le foi ka ko fa tanga fo iai. All these problems with our people. Silia lea, lan mal loku le fai. O vala vela, ele mfenga au mai matanga i ele loku. The only thing is, o ina tātou kako te o a vakule. No tātou e vairo me whale tonu. Mua osa e lunga le oke. My advice for the church, learn to save others. Ia o inga kako. Tako ulof so songi tangata. Pray for them. Ni te wa latu.
Sautalia Yesu. No foi tangata to ilalo lau. But show yourself. You know all about Jesus. Of what you're doing. Help the people. Mengaling fai mai Yesu. Ai kamai. Fanga. Famaya. E faula ia ile malala ola. O isi lai fai malala ola o mea sakang. So le whaonganga whapengai le kuanga mea. O le malala ola o le ngā luenga o le alofa. Whaamu o ile mele hanga. Whakupu salamo i tangata. Hallelujah. Tele wha ngai mea sa mua e lunga oe. Le ngā lainga. Ntatou o mai. Thank you, Jesus. Si le rau lima i le atu. Ai fia tu lai. Tatu tu lai. Fai vai isa me. Ma lua tua i le tua i lau luatu. Te mana o mi alta talo. Ia, le ava no fai fe aue. Talo mo. Oe le taeo. Pe tau fo e te mana o te talo mo oe. I'll pray for you. But sing it. Le lo tola va e le le for ima le lo tola va e for ima le lo tofo. So if I've got sumai pastors, can you pray for them? La va The nephew, Pastor Tunai, it's a waso. It's only 5.
Lai mea le tu ona lima i ona tani. Ele no se me iona mata. Thank you, Lord. Thank you, Thank you, Holy Spirit. Oilingo. TJ. Ola tali oi. Lo yaile. Lo yaile atali ilei. Ele no se me ona mata. Ma nai e mo tatu talo. O ti chei lo na ingoa. Ma nai al tatu talo. Au so ta ia tulo wanganga i le atua. Nei. Talo mai lea mo le atali i lea. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. After Yesu. O le atua mai le babau o le whababau. Na e whaia. Na e whapapula tau asu. E lei fo i se me whaingatai a te oi tai aura nei. Tai mau me alofa. Le vi inga mo oelo mātua tua, le vi inga i a te oe, le vi inga i whaia pēr. Ala le suafo Yesu. Tai lau va malolonga le nei tai au.
Te sui al tangata. Ia o Yesu. Usula tato pesel na whailau vi ingai le atua. You can go now. Whai umana talo mo oe. Thank you. And thirsty restore my soul. Tina tula kale sia o mau manuia. Me yo matou lunga uma lava lo manuia le atul tama. Ya lo fatu no lo ya kariso Yesu. O le tumbu lea. E fina ngalo matou te iai. Matou te mau. Le lo fatu no. Manuia. I lo nganga pai. Ne yo il favavau lava. Atu walang vata si amin. Ya, atu walala mai lalo vatai. Ya, tina tule. Terus